aquí en un nuevo vídeo y ahora vamos a enseñar lo que es el campo magnético de tener un refrigerador detrás de un cabecero de la cama. Esto muchas personas me lo han preguntado y hoy tenemos la posibilidad de ver el qué de todo esto. Pues voy a dar la vuelta. Bueno, aquí tenemos una nevera. Vamos a encender el equipo de, digamos, de campo magnético que tenemos estos días. Y vemos aquí cómo tenemos, bueno, 377, o sea, no mucho, ¿vale? 460, ¿vale? Pero nos vamos aquí y aquí tenemos una cama de descanso y vamos a ver qué es lo que tenemos aquí detrás. Tenemos aquí pegaditos a la lámpara, podéis ver, tenemos 2400 nanoteslas. ¿Esto qué es? Bueno, esto es no descansar. Por eso es la importancia de saber qué es lo que tenemos en otros lados. Esto es muy importante, es el que tengamos, digamos, la cama liberado de ese tema. No tengamos detrás esto. Esto también es importante para las casas que dan a otros vecinos. Chequear o ver qué es lo que tenemos en este lado de la pared. Es muy importante. ¿De acuerdo? Pues nada más, hasta el próximo vídeo. Chao.